ndawo ndikuyo ndizokucholachola inkuni, kodwa akho nto kulaa ndlu. Ngoba xa ingxaki kuphethe, mphulaphuli, iintloni zobuyibalisela bani na ziyaphela zona. Uthi yabona, ndihlala nonyanam, hlala nonyanam, kodwa ndilungele ukufa. Emva ndiyagqibelisa ngoku ucholachola inkuni, sazokugqibela ezi, emva koko sibheke emangcwabeni nonyanam. Kodwa ayayeka le mazi ukucholachola inkuni. Ayayeka. Awu, madoda. Awu Sikhuphi, indikhumbuza uMariya xa ebheke engcwabeni, indikhumbuza uMariya exelelwe, ebonile uba ilitye eli lona akanamandla kulisusa engcwabeni. Awu. Kodwa ayajika la mazi, yacula ingoma isithi, "Ngubani ozamsusela ilitye emangcwabeni?" Kodwa ayajika la mazi, yabheka elityeni, ilazoba lilikhuni linjalo, yathi, "Ndicholachola iinkuni, uThixo uza kulisusa ngokwakhe." Ithi ngokubetha ipeki usenza umsebenzi ongeyonto, kodwa engqondweni yakho uzilungiselele umsebenzi wokuphatha kwenye indawo. Ungayeki, ungayeki.